A zan hnihnak tiang Bawipa nih a pennak thawngṭha i hrawm ṭhan kho dingin a kan zaangfah caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah Pathian thluachuahnak tlung ko seh. I nizan ah khan family kong kan cawn le family kong hi tam taktak cawn ding khi a um. I American ram ah hin innchungkhur khar tirawl kong le inn le lo le motor ah hin kan buai lo le fanu fapa chim a ngai lomi kong ah kan buai tuk cang. Hi khoika dah ai thok ti si ahcun kan nungak tlanval lio tuahsernak a ṭha lomi hna le kan patun hnu zong in Pathian lung kan fahtermi hna thlaici ṭhalo hong luangmi an si. Le khakha Pathian lungtling tein na nawl i naa ngaihchih i dingfel tein um ahcun Bawipa nih an ngaihthiam lai. Ngaihthiam lai. Kannih zong keimah zong hi thawngṭha ka chim lawng si loin practical bak i a nungmi ka si caah ka tlanval lio sualnak te hna Bawipa nih dan van ka tat tikah kei kha Bawipa a duh tukmi ka si caah Bawipa dan na ka tat awk hrimhrim si. Na ka tat lo ahcun na ding lo tinak pei a si lai cu. Na ka tat awk a si ee. Asinain kha dantatnak le chimhhrinnak timi kha a kan dawt lo caah si loin kan fale chimh ngai lomi hna kan cawnpiak hna bantuk a si caah Bawipa dan na ka tat ruang ah hin pei na caah zumh awk tlak bak i nun hi ka duh tuknak si cu. Thawhlawm bawm chungah tangka kan san i thawhlawm kan san bantuk hin ka nunnak he ka thlarau he ka zeizong vialte kai sanh bak ti kha Bawipa sinah kai pe peng i ka tonmi harsatnak hna hi thluachuah a lian taktakmi phurh khawh lomi thluachuah Bawipa nih a ka thlen piak lengmang. Le tu zan ah hin a zei ko dah ka chim hnga tiah tampi ka ruat nain a family kong kha kan van nolh ṭhan lai. Zan thum zan li tampi cawng a tang ko nain nizan kha a tan tim tiang lawng kan ngol cah khan le tu zan ah hin kan innchungkhur khar cio ah kan fale cawnpiak an si khawh lio te ah ṭha tein an thluak an thisen an thlarau chungah Pathian thil tinak le a thlarau le Bible ca thawtnam na luhter hna lo ahcun an upat hnu an tuah kho ti lai lo. Right le freedom nih hin Satan nih hmunhma lak dih caah chim ngei lo zong kha kanmah re an ti cang, siangkai lo zong kanmah re an ti cang, zeitluk i an lu le an sam ai ning cang lo um zong khan kanmah re an ti cang. Cucaah nu le pa he kan rian a tam tuk caah innchung khurkhar ah hin Bible carel caan hi kan fale an no lio ah thokpi bak an hau. Bible ca a thawtnam theihpi an hau. Kannih chung zong kan tuah khawhmi te cu ka nupi zong kha innchung khurkhar zohkhenh hi Pathian rian a ṭuan a si ti hi na theih lai mu. Na va nih na lung kan ton lo caan um lai. Na fale nih na lung ton lo caan um lai. Khrih ca ka tuar ti lungput na nei lai. Rawl na ul lai, nang rian na ṭuan lai lo. Hi fel tein ka cawnpiak ca a fel bak ve i ka fanu Hasia tu cu nungak si cang i a piangthar bak mi si, Pathian aw thei si, rawl ul bak mi si caah a ca khin thinphan mi ka nei ti lo. Khi Pathian thlarau nih a hruai bak mi si caah a ca zeihmanh thinphan mi ka nei lo. Ka fapa tlangval pahnih hi mino tein si caah chim atu tiang cu Bawipa a ngei i a ngeihter hna i an piangthar bak. Cun Judah siri ti si ahcun nikhat ah nazi nazi pakhat i Bible ca an rel peng pumhman tlolh ti a ngah lo. Keimah ka um tu han leng ah ka chuahpi lengmang hna kan i phlei peng ca khin kan tlolh deuh lehlam anu he nan tlolh khawh lo. Cun ti lai Billy Graham phungchim te hna Mirang pawl phungchim a ṭhami vialte kha ngeih caan kha serpiak lengmang hau kha khan nu le pa nih an pawng a ṭhutpi hau. Mah ka kha a ṭha tuk a timi nih thluachuah kan co lai lo. Dong lo i a tuah pengtu nih thluachuah kan co lai. Innchungkhar pumhnak hna innchungkhar pa bik nih na kan huampi ti lo i Bible carel hna innchungkhar pa bik nih na huam ti lo i thinhan ah thinhan ning i mui na lang na fale cawnpiak hau zong na cawnpiak hna lo ahcun cu chap bei i kuak zuk hna na man pah rih, khaini hmawm hna na man pah rih, samthan beer din hna na man pah rih, biakinn phak na huam lo mi pa na si ahcun na fale ca zeitluk in dah ṭih nun lai. Kan umnak ram hi vancung pawng te kan um kan ti nain hell hram bak ah kan um. Sunday school a kai lio mi hi telephone chungah thil ṭhalo vialte an zoh dih. Khual ka tlawnnak ah an pa hi beer din a hmang, zu ding pa ri pa tawn, lai kuak a zu pa. Zeitluk in dah facawn piak a thiam ve lo ti si ahcun a fanu kha high school a graduate ding kum ah khan sianginn a kai lai te anu a pa nih telephone van ka chawnh piak ta mirang holh ka thiam lo ti. Sihmanhsehlaw a fanu nih ka pa na ka chim a tlai tuk. Siang ka la za cang hi ka ka chawnh tak ahcun ka tlai cang lai ka chawnh ahcun a ti. A ti tikah a pa nih nangmah hi kan hrin kan hrin le inn zongah lawi ti hlah ti ko. A ti tikah cun a fanu cu a mitthli he kal cang. A kal tikah a lungfah bu in a va kal i hi ka lei fale hi lai lei bantuk an si ve lo. Thil a hme te ka stress an ti, depression an nei, anxiety an nei ti dah. Lai lei khan cun kan nu le kan pa nih phar viar a kan huai zongah zeihmanh kan nei lo cu aw. Hi ka lei cu si ve lo, kan umnak ram nih a neih le zeitin dak um le mu. Cu si le cucu a hro tikah cun a lawi duh bak lo. Khali lawi ti lo. A pa nih hin ai ngaihchih tuk ah a va nawl le a va ṭah hnawh le a lawi lo hrim. Cu ahcun an fapa te Sunday school a kai lio mi kha a pum a ngan ngai. Mah cu Sunday school kainak na hong lawi le a pa nih kha ka fa Sunday school na kai cang atu upa, upa pum ah nai pum ve la aw ti oi dang cu a zulh tawn hna ani kha kha khan a zul hna lo ka huam lo tu chun cu ka ba tuk inn ah ka um ko lai ti kem ka ma duh zidah duh ko lai he ngakchia an si caah cucaah a pa cu thin hang ngoi le aw internet line vialte kha a phiu dih dawh dih le thinhan bun kal tak ko a fapa te zidah tuah a thinhang le angki ai thleng ve bak angki ai thleng i chuak i a lawi duh ti lo zarh khat chung zeidah tuah misual bu ah va kal le marijuana va zu ko cu le langhter duhmi cu nu le pa nih fale inn chungah nan lawmhter khawh hna lo ahcun inn um an huam ti lai lo free an kawl cang lai i i zalonnak an kawl lai i inn chungah um lo kha an duh cang. Atu hi ramkip ah khual ka tlawng. Ah, an fal kong ah thi ai timi an tam tuk. Ṭah bu ah ka chawnmi an tam tuk. A cheu cu Bawipa nih a ka zaangfah caah an hmanthlak hna an ka kuat le an hmanthlak hi ka tong le thla ka campiak hna. Pum a duh lo bakmi hna nih pum. Bawipa nih a tuahmi tam tuk. Kan aw hi Bawipa nih thluachuah pek caah. Cucu na an inn chungah an kau tikah kei nih ka timi cu kha a nu cu a piangthar nain nun a pemh lo. Nan fal kong ah buai ti hlah u, nanmah kong ah buai u. Nanmah hi Bible cel zong nan huam lo, thlacam zong nan huam lo. Ngaihthiam nun zong nan nei lo, toidor nun zong nan nan nei lo. A caan a pa le bang zu na ding pah phone kuak na zu fah pawn. Hi bantuk ah ka fale ṭha na an ṭha lai ti na ruat maw? Ṭha hlah, nangmah reng lo ni chuah lai hi. Na cei lai hi. Nan fale kong ah buai ti hlah u, nanmah thleng hmasa u. Fak taktak in surgery operation ka tuah ve hna cu. Anu cu ai lawm tuk ve. Vanlawng ka kai lai ah khan Viber in ca zat ka ṭial. Vanlawng ka va ṭum hnu ah ka thlah, ka kuat. A timi cu a mitthli he ca kuat ve. A si tak e siapa tu cu ka fale ka vale caan tuah khawhmi ka nei lo mithi bantuk ka si cang lai. Thla ka cam lai rawl ka ul lai ti ai thok cuma atu kal cuma an pa tu cu ka thei kho ti lo mu kan hmuh khawh lo caah nanmah dala chung zong ah hin pakhat na chung nih hung ku se an ka au au awk hmanh an ka thei lo an fanu nih sushi a tuahmi si le an khua kursei ka tuah caah siapa ka pa inn chungkhur kar caah hung kursei kan sawm e ti tikah kai manh lo ka nau ka ngaithiam ko Kawlram tlun ka duh caah caan kan pe kho lai lo ka ti caah a ṭap a ṭah tikah khua ka ruat le ka zoh le tlun lai ah ka nupi le ka fale sin um dingah zarkhat caan kai suaimi kha um lo in anmah inn ah cun ka va kal ka va kal tikah anmah nih an ka timi cu Fapa pathum a nei le pakhat kha a felmi si. Pahnih kha upa deuh kha si zumi si caah thong chungah um. Pakhat kum 17 pa kha si a zuk tuk caah ihnak khaan chungah a khadi he it ko. Leng chuah timi thei lo, rawh ei zong thei lo. Si a ri peng. Nanmah dalat bak ah si cu. An fanu high school a graduate cangmi nu te kha le a fel ngaimi a nupi kha an i rem lo, an i hua tuk. Inn neitu i an nu le an an monu kha an i rem hoi lo. An fapa nih chimmi cu hi inn lianpi kan van cawk lai i kan cawk cun kan i nuam tuk cang lai kan ti bak in kan inn chung hi lai cang ti. Atu ah hin inn ṭha lo ṭha a nei nain fasual neimi cu an i lawm kho lo. Tangka tam taktak neimi zong an i nuam bak lo. Khual ka tlawn tuk caah ka theih. Minung tampi kan palhmi a tam tuk. Cucaah khana inn chungah khan ka va kal tikah, ka van um tikah an fapa thong chung ummi pa kha thlaruk hrawng thong a tlak hnu a hong chuak le a hong chuah hnu ah sizumi kan ti cu ai phiat ko lo caah a van zuk ṭhan tikah kan ti lai a fel ngaimi a nupi kha a hngawng an i dih hoi. A hngawng a dih tikah a pa nih zoh i hi cu balo si cang kan ti kho lo ti mipum ṭha si ca khan palik auh ṭhan palik auh tikah palik nih sakhan an kalpi an kalpi tikah siri kan ti cu palik kha a va velh pah hna palik pawl nih an timi cu nan fa cu thong chungah law tam tuk kan nei le mah hi law hi a awn di lawnglawng ah kan a chuak kho men atu ning cun Kawlram ah kan kuat lai ti si cucu thong chungah thlanga hrawng a tlak hnu ah khan kei kha an inn ka va phan thong chung kan thla ka cam piak pah lengmang sizu mi pa cu cawnpiak awk a ṭha lo mi pumrut ṭha si kum 17 lawng si zan ah hin cawnpiaknak kan van nei la kan ti ah hin a nu le pa nih rak chuak an ti ahcun a chuak duh lo ka zaw ti hna le a ihnak kha an then an then le keimah khi it ani kha farnu ihkhun ah it i ihkhun cung zong it lo tangah it a khadi luang peng zan ah hin a hong chuak le ai chok ṭihnung ngai cu zan ai chok le khi ani pa rawl a kawl pa bantuk khan um Cucu ka van cawnpiak hna a tawi a tawinak ka chim si ahcun a ihkhun cung ka ih lio khan zei ka ti Bawipa Pathian ka lamnak in paoh thluachuah petu na si Pathian rian ka rak ṭuan lai te hin na luhnak paoh ka lut lai na lamnak paoh ka lamnak si lai kal keimah nih kan zohkhenh lai kan cawm lai American ah atu i can can nom le hi na si ko hi tiah Pathian nih oi tam tuk a biathli a ka theihtermi ka si caah khan na ka khammi na bia kha tling ko seh ai khun cung ke cawnpiak awk ṭha lo hi nangmah nih van thleng ko tiah thla ka campiak zarkhat chung an in chung ki a dong a tawinak ka chim a donghnak ah tetten khanmi kong ah chim ka duh hringtu pa nih donghnak zan ah chimmi cu ka fale an rawk viarmi hi keimah ruangah a si ti ka thei bak lo ti American kan phak tiang hi pei zu ka ding le inn leng ah angkilo hna chuam hmangmi ka si cu ti ka fale tlangval pahnih atu siri mi tuah awk ṭha ti lomi hna an hong tlangval le ti skuak an van si an van zu zum van din tikah ka fale a ṭha lo ka ti hna tikah keimah cu cancer zawtnak ka neih caah cancer zawtnak ka neih hlan papoh cu zu a ding pengmi ka si ti ka fale nih an ka timi cu kha na celh lo tiang bak in kan in hrem cang lai Hakha kan um lio in zu na ri na kan hro na kan bengh ka nu na velh mi kan hmu atu cu American si cang le na celh lo tiang in kan in hrem lai an ka ti ti ko a pa cu thi ai tim a donghnak zan ah an family in tetteng khan mi cu an monu nih timi cu keimah tlamtlin lo ṭhat lo ruangah ka nu he zong kan i rem lo kan ni he zong kan i rem lo ti an ni nih a dir ve le keimah ṭhat lo ruangah ti ṭap ve an pa nih le keimah ka hru tuk ca kan inn chung ai rawk dih ti an nu nih le ka va ca zong a voi khat te zong rawl ul bal lomi ka fale ca zong voi mitthli tla zong thla cam bal lomi chungkhar pum zong a tuah bal lomi nu ka si kan rawk dihnak keimah ruang a si pal kha an i cuh dih an pa fel ngaimi nih timi cu kan inn chung hi kan buai tuk cang caah kan inn hi kan zuar lai i a dangdang kan kan i ṭhen dih hau tiah khua ka ruah lio si ti sihmanhsehlaw Pathian salpa zarkhat chung na kan cawnpiak i kan i lawm tuk kan rawk ti lai lo ti kei nih ka timi cu kha kan kaltak hna lai i nan nih hi inn dang nan chuak lai asilole na nulpa an chuak lai culo ahcun Satan a zer tuk kan umpi kho peng hna lai lo ka ti cah khan ka kal khawh le cangka khan a nu le pa le an far le inn an dang an chuak an chuah tikah a kum vui ah an Khrihfabu in ka sawm ka va kal an pastor he an inn chungah rawl hrawn an kan kawh kan va kal tikah cun an inn chung ka luh bak ah hin a nu a ṭap colh Pathian salpa zohhmanh a ihkhun cung i na rak ihmi pa siri pa a thi lai kan timi kha atu hi rian a ṭuan cang i tangka inn bil a kan pektu a kan pek piaktu si cang hi ti amah man nih tangka zali a ṭhenh cang cu thong chung im mi pa kha Kawlram kuat ding a sinah khan Pathian khuakhan a makmi cu COVID-19 ruangah le vei ruang khan a buai tul an kua kho ti lo leng ah rak um le si a ding ti lo an unau sin ding ti lo cucun tangka tampi an kawl le nu le pa zohkhentu nih chuah lekha bantuk khan an ihkhun cung kan ihnak ti zong kha Bawipa nih thluachuah pek i atu kha ai thleng Bawipa nih zaangfah an inn zong inn lianpi in ṭha pi in cawk ve an inn chungkhur khar kha an i lawm tuk i ka va luh tikah a muai in ka muai in ka ṭah hnawh Australia ram ah kan naupa pakhat cu a sam hi cunglei ai tin a tuah le a sen ṭhat ning le a khomi kha a thu le ti tong ah mi at ding bantuk cu Crusade kan tuah ai pum duh bak lo. A nu hi keimah thlennak ca ding ah ka nu he Laitlang ah thlacam pengmi an si tikah khan Sia chung aw vancung pennak na kan cawnpiakmi hi kan nih hna kan lamnak sau tuk cang kan hallelujah sau tuk cang nain ngaihthiam toidor zong kan nei lo kan fale zong nih khuazei zawn hmanh ah zohchun awk kan tlak lo va le palnak zong ngaithiam kho lomi pial le kan piangthar fawn. Nangmah ca thlacammi kan si le khoika mi cawnpiaknak na lak ti le a ka muai peng tu khi si cu oh ka fapa hi zeiti kan tuah khawh ti lo caah siangkai zong duh ti lo hling bantukin a kan chunh cang kan celh ti lo a ti le a ihkhun cungah hin zan zan nga kai man le zan nga tin hong it law Jesuh Khrih a it tiah ka cohlan la ti cu. Oh, cu na zumhnak cu pei Pathian nih zoh duhmi si cu. Ka rak it lai ka ti an pastor te ka chim hna le ai khun cungah ki ka van it le American ka phak nu thlaruk a ro ah hin anu nih timi cu kan fapa hi zudin ai phiat ti. Khua le va tlawng le phada Australia si mu phada va kalnak ah nupi fel taktak hi nu nih zeitin kan fapa duh hnga timi a ruah zong ruah awk ṭhalo mi hi a van i lawipi hoi ti cu. An innchungkhar kar tu vanram ai cang. Pathian salpa kan ihkhun cungah zarhkhat na i i thla na campiakmi theipar kha kum khat hnu kan thlaruk hnu kan zun e ti. Khata kan Pathian nih kan zaangfah i tette khan ding a tampi nan ni cawei khatnak ka rat chi caah Kansas City Kentucky ah khin ah sizung in lawipi cang u asala a thi cang lai timi kha um cu a hnar ah oxygen an thleh dih a holh kho lomi a ṭhu ko. Cucu kan kan hawipa pa Tluang nih khan sa chum ka khin a thi a nung ding a si ti lo cucu thlacam ding ah na lung ah chuak maw kan kal hnga maw ti lo kan kal lai ka ti amah cu chon awk ṭha lo ee asan a hawinu kha kan chon khawh na kut hi kan tlei lai i ka chung thiang thlarau ṭhawnnak na chung ah lut lai cancer ring a cel lo thi dih lai Pathian nih a kan zaangfah i a ban in ka tlaih thla ka campiak annih zong cu mu a dam ko nan chawnh zong an thei ve lo kum nga ro hnu an khua ka va kal ṭhan le naute ai cawi le ka sinah hong le ra le ṭahmi cu sizung ah a thi cang lai tiah doctor tin in timi na rat i thla na ka cam khan ka dam i atu i fate ka nei cang tiah kan ṭah hnawh kan biakmi kan Pathian a lian ngan i khuaruahhar Pathian si cu aw hi a nawl na ngei ahcun kha pakhat te nai cema ka tonmi cu Australia ka kal le ai lawm tuk ca 2024 tukum cu kai man ti lo ca January second week zong ah khin a amah min lawng ah ka sawm amah min lawng ah ka sawm i hall lianpi ka hlan lai i a duhmi paoh nih pum lai tiah a ka sawm i ka ra lai ka ti zeruangah ka ti ti si ahcun tutan si loin January thla i Australia ka kal ah khan a hrap cheu bak a zengmi si degree pahnih a lami si pastor si ava zong cathiam mimin lo bak si le cucu a rap cheu zeng tikah a kal kho lo a sirin kal a kut hi a ngawi dih cun a hmai ai sim sawi dih Sa chum American hong phan Australia phan lai thla ka cam lai ka dam lai timi kha a rak chim cia peng a chim cia peng i A van timi cu thla ka campiak khawh in cawimawi lian taktak ka tuah lai i amah nih thawngṭha chim lai ka dam lai ti a ti peng ti si. Ka va kal tikah kei kha ka ba tuk. Christmas thaizing in Australia I mean Norway ah Norway in Sweden ah Germany ah khi tik hin ka va kal ka ba tuk cang. Ka ba tuk tikah leng chuak ka huam lo. Ani ai tuar ti lo le motor an van mong an van mong piak le a van ra tikah cun a kut ka tong dih a ke ka tong dih na thari vialte Jesuh min nawl ka pek ningcang tein rian tuan rang hna seh tiah nawl ka pek cuahmah ka pek cuahmah tikah thla ka campiak i Bawipa nih damnak in pe seh mu ka ti ani kei kha Falam Khrihfabu ah Brisbane ah ka va kal crusade ka tuah nolh ka hong tlun tikah cun American ah hong lawi ding ka si cang cu ahcun inn chung in a va pa han hong lut le ziah ka hmuh bal mi lo ko ka ti cang a za tein Pathian nih rak damter kan Pathian nih sunparnak co ko seh kan biakmi Pathian hi aw a nawl kan ngei ahcun mu tuah khawh lomi nei lo na fapa sual mi thlen ai foih tuk na va thlen ai foih tuk nan zawtnak damter ai foih tuk van le vawlei dawk mah nih ser cu nanmah kanmah ka ṭhumi amah nih kan sermi kan si Pathian kan biak si le bia lawlaw hna si i biatak lawlaw si van thluachuah vawlei thluachuah zong hmu ding bia lawlaw si atu kan Pathian biak ning cu tuak law Bible carel zong huam lo thlacam zong huam lo mi ngaihthiam zong i tim lo toidor zong i tim lo van le vawlei sertu Pathian nawl ngei zong kawl lo dinfel zong tim lo chungkhar pum man huam lo cun zei khuaka mi thluachuah cu kan hmu kho hnga na fale khan nangmah reng lo nih chuah pet ti la A cheu cu tuak hmanh. Nizan ti ni ah kum hnih thum ah nan piang thar cu aw. Khalan vialte nan i sual nan i sual cu aw. Kha kan don nan fale tha tuk na si ti nan duh cu aw. A ngah lo. Na rak tu mi cu na sun mi tampi ti la kha kha. Cucaah tuzan zong ah hin David siangpahrang cu Bawipa nih bia a cah tikah a thi dengmang tikah a fapa Solomon kha David siangpahrang nih sorry a fapa Solomon kha bia a cah cu Siangpahrang kuatkhatnak a ngan pahnih mi pathum ah kan zoh tikah siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih mi pathum ah cun zei na tuahnak poah ah khuazei khuazei lei paoh i naa mernak ah na hlawh a tlinnak hnga ti. Kan fale vialte kha hmailei na life vialte hi na lam a tluan khawhnak ca dingah Bible he ai ṭhen lomi pa na si lai mu, Bible he ai ṭhen lomi thlacammi na si lai mu na ti cawnpiak an hau ka kha. Nizan ah kan cawn cang. Nu le pa nih Bible carel nun kan nei hmasat hau, thlacam nun kan nei hmasat hau, mi ngaihthiam nun kan nei hau, biakinn phak a tlol lomi kan si hau cu. Ka zong in na hlawh a tlinnak hnga ti. Na ke le ne vang loi nai mel lai lo. Bawipa na Pathian nawl pek bangin Moses phungbia cauk chung i ai ṭialmi vialte na zul dih hna lai ti bak si ko. Moses nawlbia cu Bible a si caah khakha nu le pa nih kan fale ka fel te kan cawnpiak hna lo dah si khawh lai. Huam caan lawng salai maw si hlah, nu le pa hrimhrim nih ei caan, ih caan, ṭuan caan kan thleidan lai i Bible carel caan upa deuh nih cun nazi pakhat tal cu kan rel awk si hnga lo maw? Minute 45 tal nazi cheu tal cu hodah ṭhang kho lai, hodah ṭhawng kho lai? Thlacam. Vawlei cungah thlacam a power ṭhawng bik an ti. Cu hmanh ah rawl ulh. Kan nih pawl zong zei ruang dah Bawipa nih kan hman? Rawl cu pei kan ul tuk cu. Thla cu pei kan cam tuk cu, Bible ca kan i ṭhen bel ṭung lo. Pastor ṭuan duh ahcun Bible siang kai bak a hau. Asan evangelist ṭuan duh ahcun Bible siang kai lo zong kal khawh si. Kamah pawl Bible siang kan kai lo sanan rawl kan ul tuk, Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khat. Khuachia mizaw chung chuak ko kan ti hna le kan nawl a ngei an chuak cu. Thi cang lai timi thla kan cam hna an nung cu. American Australia siama Nancy kha atu Pathian nih hman ko khi a zaw, COVID-19 zawtnak si ai chun tikah a zaw tuk, ka thi cang lai ti si. Ka thi cang lai sia chum u chum thla van ka cam piak, doctor sinah ka kal le zeitin an tuah kho lo ti. Elo ka nga hrawng thla ka cam piak, COVID-19 thin sinai chunmi vialte zawtnak vialte Jesuh min kan thlak piak dih. Atu America na la ni zong amah nih a ka chimmi cu na thlacam a dih bak ah mit nawm lak bantuk ka zawtnak a ka lak piak ti. Khuaruahhar tette khan cu Bawipa nawl kan ngei ahcun mu thla kan cammi hi tawite thla kan cam zong an leh cu aw sau tuk thla na cam an leh lo ahcun nangmah lei kam in na zia tam tuk thin rih hau tinak si kha kan thei kho lo. Miding mi hna cu Pathian a mit vek a kan ven cu, a nawl ngaimi cu a kan ven bak. Vanlawng kan cit zongah atu mu kan hnulei ah khan kan inn chungah thla kan cam hna le zan tim 12 ah mileng kan nei caah ani kha prophet bantuk Bawipa nih hmanmi si caah nangmah an vengtu ding an vancungmi pasarih punghman an um peng ah ka ti cu. Oh si tak ka ti. Atu ning te na kal ahcun thla na cam tikah mithi an nung te lai ti le mah kha kha a thimi cu an nung lo nain sizung in an let hmio cangmi hna pahnih an nung bak ve. Nai te ah kawl ka tlawn kar ah Sunday school kan sazapa pakhat a piang thar Pathian ai malpi chimi um le keimah cu ramdang ka um, Australia ka um. Cu ahcun kan inn chung in hawi dang an lawi duh tikah lawi duh ti lo ti kan nun nih a mitthli tla ti. Ka lawi kho lo ee nan inn chung in ka nu aw ti ti. Van ṭhu rih, van ṭhu rih ka fa ka ti ti le kan nu nih khan thla asala thla sala nan inn chungah pei ka rak lu ah vancungmi pahnih ka hmuh hna cu, nanmah chung i vancung mi nih umpi mi nan si, a dang zong an um rih ko lai ka zumh ko ti ti cu. Le chim duhmi cu Salm 91 te na khan mu miding mi hna Bawipa nawl ngai mi hna cu anmah vengtu dingah a vancungmi thlah piak hna ti cu aw. Maka family kong lawng he a zarkhat chung cawng si cu. Le maka a duh cun kan pe ṭhan te lai hnu le ah le tuzan kha cu ka bantuk van chia ta rih ning law. Cucaah innchungkhar kar Pathian nih kilven mi si ti sining ti na duh ahcun, na fale zong siangkai ah kaipi mi umpi mi si na duh ahcun, nangmah lei kam in Pathian lung a tong ve mi, Bible carel ai Bible carel bak mi, thlacam bak mi. Ni ka chim cang kha, zei bantuk telephone tha zong i cawk law charger na charge lo cu ai chawnh kho bal lai lo cu. Zeiti zong in piang thar law Bible ca na rel lo, thla na cam lo cu ṭhennak ding lam lo. Kan rawl ṭha bik thlacam, rawl ulh, Bible rel, Pathian ca caan pek, thinlung pek mu. Huam caan lawng ma si se hlah e. Bible carel hi na huam zong huam lo zongah thla khat thla hnih rel law an lem ti la, na thla kho ti la lo. A cin in kal ca na huam zong huam zong rian pakhat ah i chiah. Innchungkhar khar pumh kha rian ah i chiah. Thlacam Pathian i chawnh. Thlacam huam lo hna cun zeitin hme si khawh hnga? Van le vawlei sertu Pathian i chawnh duh lo cu zeitin hme kan si khawh hnga? Nan Khrihfabu ah message ka duhmi cu Bible carel nan rak thok hrim nikhat ah nazi a cheu ti tal rel peng. Thlacam minute 4 5 thlacam kong zong kan cawn te lai. Thlacam na thiam lo cu minute 5 pahra le nga 20 na cam ah dih cang lai. Thlacam na thiam cu nazi 2 fawi te na cam lai. Kamah kan chim te lai. Cu ah hin Timote kuat hnihnak a ngan 3 a me 16 te kha kan rel lengmang mi kha mu. Timote kuat hnihnak ngan 3 me 16 Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak ca le palnak cawnpiaknak alnak ca le palmi remnak ca le ding tein nunnak ca ding cawnpiaknak ca ṭhahnemmi si ti. Minung hi tuak law vawlei cung i mifim vialte nih ca an ṭialmi hi Pathian nih thaw a chuah hnawh timi tlang khan an um bal lo. Scientist an fim kan ti le hell an tla te ko lai. Zeiruangah Pathian um lo an ti cu te. Zawng minung kan chuak an ti cu te. Scientist a piang tharmi cu an tlawm te ko lai. Kan Bible hi scientist pawl nih an thei lo. Vancung kong zong an thei lo, hell kong zong an thei lo, thlarau nunnak kong zong thei lo. Pathian nih a herh ruangah a chiah ve mi hna si ko le. Bible cu Pathian lawyer zong nih an thei ko lo. Le cucu Pathian nih thaw chuah hnawh si ti. Nu le va dawt kan thiam lomi kong ai ṭial dih. Khrihfabu hruai kan thiam lomi kong ai ṭial dih. Thinlung man ning, thluak man ning, hmurka man ning, va le pat ning, va le mai toidor hau ning, nupi le dawt hau ai ṭial dih. Rel lo ah Pathian nih hin ka fa he rel a kan pe bal lai lo. Telephone a um, Bible rel ding um, zeidah kan i thim lai? Tuak hmanh law atu hi zoh hmanh. Thlarau mangṭam a tlung cuma ti na thei ko lo maw? Pathian biaduhnak a zor tuk cang hi aw. Vaurawng te hna thong ka le zanga hna nih an zoh cu. Zoh lo ding si ti tinak si lo. Indiana ronang lai thil a zuarmi man zanga zaruk nih an zuar an zoh cu aw. Pathian bia vancung pennak thawngṭha te hna zakhat zahnih lawng nih an zoh cu tuak hmanh. Na lung a fian awk si cu hi. Kan lo cang lai hi. Nan fale nan van sual tikah cun thluak chuah nga lo dawh. Ka lung ah um ngaimi cu fa nei rih lomi nih nan fale cutin nan cawnpiak hna lai ti chim hmang pa khi aw. Khi practical cia lomi si cu. Fa nei tik an theih ti la an i muai cawk la lo. Fa nei bak mi mu kan fale nan van sual pa cun thluak chuah nga lo dawh. Jesuh Khrih ah kun thlum a hau ko cang cu zethin di hau. Kan fale Bawipa nih thlen khawh. Ka fa kong ah tette khami tam tuk. Ka fapa Ephraim ke tu kum 17 si mu. Kum 4 hrawng a si a sual tuk ning hi. Ah. Zarkata ni thum in thla ka cam le thlali ka phak bak ah ka fapa cu rawl kul lio ah khin hna hnok tuk cang le a thaw zong pit ding ka vuak cu. Keimah hi tlangval lio misual ka si ca khan rawl lio na fale vuak zei tuak hmanh a si kho lomi ka dok tuah cu. A ruang cu cawnpiaktu kan rak nei lo. Nan nih nan van ṭhat tuknak cu pianthar tiang lawng si loin vancung pennak cawnpiaktu tu nan neih cu aw. Family kong cawnpiaktu nan neih cu atu kanmah atu ka chimmi vialte hi ahohmanh nih ka cawnpiakmi si lo Pathian a ka pekmi lawngte si cu aw. A caan ahcun ka phungchim hi an nu fural cun rak ngai ve le Ephraim kong ka van chim atu tlangval cang a nunu papa nih ka koima kong a chim keima kong chim ṭhan cang lai zo mani ka fa ai lawm tuk ca pei chim mi si ko cu ti tawn le mu cucu a sual tuk tikah a nu nih timi cu kan fapa hi mu a chungah tuahtotu um le si ko la ti bak cu a nu nih a kut tin a ṭem le plastic in Jesuh khan chung ah chiah tawn cu ziruang te cun mi fa vel thlu hna leng chuapi ngam ning si lo cu sual tuk cu aw mi nih a pa ngakchiat lio lo lo a lo le si ko lan ti ka thin ha ngai cu cu tikah cun ka fa ka van vel bak ah bawipa nih a ka chonhmi kan chim hna la mu Ngun Chum zeirong dah na fa na velh na tlanval lio milu na khuaimi hna na thei maw ka ti zu na rit na nu le pa cung thil na tuahmi le na that lonak vialte na hmu ko lo maw na pa sualnak na hmu maw zohhmanh na fa hi ti ka sualtermi nangmah cawnpiaktu ding ka van thlami si ka ti ko cu tuak hmanh ngakchia zei thei lo ka timi kha keimah cawnpiaktu ding a bawipa nih a sualter cu hi kan langhter ka duhmi cu nan fale chim an ngei lo tikah hin aw Pathian nih tinhpiakmi a nei bak cu na lungput tlang sangmi ṭhumnak ca dingah thlacam na huam lomi camnak ca dingah a caan ahcun ka ti cu fasual nih mi cu an i phorhlaw ngam ti lo. Pastor an au colh hna, evangelist kan au, headset rawl an ul. Zia fasual nei pei nan i ziak tuk a ṭha tuk te ka ti cu. Pathian nih zeitik hmanh ah tinhpiakmi nei lo rian ṭuan bal lo. Cucu ka fapa cu ka vua ti maw vua ti hlah nem mam. Fale vuak hi aw, fale hrocer hi aw, ṭhatnak siselaw kan ṭha tuk la. Ka nu nih hin ka ngakchia le a ka vuak tam tuk ka ṭha nemam lo. A lu na ke tiang ka zun le ka pa sualnak vialte keimah sualnak vialte Bawipa ka nawl cang cu. Saram bantuk ka si keimah cu ee Bawipa. Na ka nuntermi hmanh nun awk tlak lo ka si. A lu na ke tiang hi ka zun Jesuh min thluachuahnak ka pek. Ka sualnak vialte ka ngaithiam law na nawl ka ngai lai keimah chan in cun thlaruk thlali ka phak ah Bawipa nih ka chon i thlaruk ka phak ah Bawipa nih zeiti rawl lo i ka sin ṭahnak kan theih piak cang nangmah chan in thluachuahnak kan pek cang lai ti kan Pathian i sunparnak co ko seh. Cu kan fapa te cu Bawipa nih a khup thal kan leh piak le chim ngai taktak a mui te zong ai dawh. Ana pa nong ṭhang ciammam an i kom. Bawipa nih ai thlen na i duhnung tein a tuah hna i a nu zong an dawt an pumrua ṭha i a nu zong hi ilai ah hin a ke le a lu hna nan cawl i ihkhun cungah kan in kaipi lai kan in dawt tuk ti si ilai ah an telephone ri vialte iPad vialte computer a nu ma an chiah inn ah khan a lupi nga lo kha an ngakchia tein kan tuahpi hna caah a cin an kal ve mu Khakha nan innchung kan luh tik zongah nu le pa felmi cu fale zo ai thei colh. A fel lomi cu lu ai thei colh ve cu aw. Nan innchung kar thiang thlarau rian ṭuan ning ai thei tuk. Bawipa nih khan mu cucaah hi Bible cathiang hi kan fale kha mirang ca ai ziakmi cu mirang ca relter ding an si ko. Ziruangah ti cun Lai ca cawnnak ah ti ṭung i Lai ca rel ṭung i lungfian ṭung lo si kho lo. Mirang ca an lung a fian tuk caah mirang ca kei zong ka relter ko hna. Lai ca rel an thiam tuk an lung a fiang thlu lo. Cucaah kan i palh lengmang mi cawnpiaknak caah minung i dingfel taktak in nunnak ca ding a ṭhami si ti. Kan Bible cathiang bantuk hi cadang vawlei cung a um lo. Cucaah innchungkhar kar kong tlawmpal kan van i ruah cuahmah i nan innchungkhar kar kan innchungkhar kar ah thlacam bal lomi nih kan thok cang lai. Nupi le lucung i Jesuh min thluachuah pe bal lomi nih Jesuh min in nan fale inn ah khan zong a lut u law thlarau chia dawi piak hna u. Kem thlarau chia zong dawi piak hna u. An chantling zong ah thlacam piak hna u. An hong lawi tikah nan lung an in ton hna lo ngai zongah hmaipan tein inn chungah ka fa zeitindah ka lawmhter khawh lai i zuam. Culo ahcun inn chung um an duh lai lo kha. Cucaah mah hi philh hlah u. Van le vawlei an hmun chung paohpaoh cu phungbia hi a deh pakhat te hmanh siseh, a rin pakhat te hmanh siseh, a rawk lai lo a ti. Matthai ngan panga rian lak hlei ho cawnpiaknak Jesuh cawnpiaknak. Bible bia hi van le vawlei an hmun chung cu ai rawk khomi si lo ti. A re a rin pakhat te le a deh pakhat te hmanh ai rawk khomi si lo ee ti. Cu Bible carel cu kan thok cang lai. Nan Khrihfabu ah kan zatin kan thok cang lai. Pastor Bible ca rel lo tukmi a nga lo, evangelist a nga lo, thlacam lo tuk a nga lo. Kan ka lawng in bia ṭha chuak lai le thlacam lo tukmi, rawl lo tukmi cu kan awi Bawipa nih thluachuah pe lo. Nu le pa zong Bible carel na huam lo, thlacam na huam lo ahcun na fa na cawnpiak lengmang lai, pakhat hmanh ai nunpi lai lo. Bawipa nawl ngaimi pa nu na si tikah cun nizan ah kan cawn cang kha nangmah kha vawlei ṭha nai ser hmasat ahcun na fa na van cawnpiakmi aw kha Bawipa nih thluachuah pek lai. Na nupi na cawnpiak lai Bawipa nih thluachuah pek lai cu. Khakha Bible kal ning a si. Bawipa phung cu a ṭhat a tling a ti. Salm fung lei kawrelnak pasarih ah kan Bible hi Bawipa phung cu a si caah a ṭhat a tling a ti. Nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk tlak a si. Fimnak a baumi fimnak petu a si ti. Ah, a hrut bakmi kanmah Paul zurit lawng a thiammi a kan fimter dih cu. Keimah Bible ca Bible ca lo ka nung kho lo. Bible ca ka rel deuh deuh a ka leh dih, ka thluak ka leh dih. A ka fimter dih. A hlan tuk cangmi American kan phak ah khan sushi ka rak tuah cu mu North Carolina khin Bible ca ka rel tuk nak ah zingka tein ka tho i sushi ka va tuah zok i pahnih ah inn ka rak phan ṭhan. Bible ca ka rel tuk caan ka chuah lengmang ting ka kal lengmang. Cu lio ah cun langhnak pakhat ka rak hmuh cu. Langhnak ka rak hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun ka nupi a phak hlan si le inn ah hi bantuk ka it ko. Ka it le ihphah zong ka neih lo ca khan ka carpet cung khin zeilo ka phah le plastic ka phah zik ti lai pher cu hnu ah puante ka phah le ka it. Ka zan mang ah vancungmi pali an hong ṭum cu. An kut i ka tak cung an chiah le an van chiah bak ah hin ngun chum i hlau rak kan zoh un ti ko. Ka zoh ko hna kai hlau bak ve. Ka zoh hna le thi lo bak in vancung in kai pi lan ti cu. American ram chungah atu lio nangmah bantuk Pathian a kawlmi um lo ti si. Kha lio ka cu rawl ka ul tuk nak ka der dih cu. Bible ca ka rel tuk nak ah hin Le cu Bawipa nih a ka zaangfah i cu ahcun an pali bak in keimah nih ka timi cu ka nupi hi a rak phan deng cun ka fate ka hmu bal lo tu ha sia khi mu ka hmu bal lo caah anmah pahnih an phak hlan cun kan zul kho hna lo ka rak ti cu ka bia di bak ah an rak ka kai tak kha bantuk te hna ka langhnak ka rak hmuh cu zero cun Pathian kai hruhpi caah le kha kan Bawipa nih kan zaangfah cu kan chimmi cu fimnak a baumi fimnak petu a si ti. Thluak hman ning kan thiam lo tukmi te hna, hmurka hman ning kan thiam lo tukmi hna, va le upat nupi dawt kan thiam lo tukmi te hna vialte kha pulpit cung caan man tiang in meeting tuah ning tiang ai tial dih Bible ah. Ziruang Bible ca ka rel tuk ca ka theih. Cun Bible ca kan rel tikah tampi rel i tim hlah. Mi tampi cu tampi rel i chuah ti an duh tuk. An chuah nan pakhat man in nunpi lo. A ṭhami cu Mathai ngan panga ti hna kha sila example ah mu Mathai ngan paruk ti hna kha voi lei nga van va chuam hmanh na nun an sersiam dih lai. Kha ruangah khual ka tlawnnak ah hin a voikhatnak crusade ka tuahnak poah ahcun hmun dang i ka chimmi thawngṭha ka chimh hna. Saya Chum cu a chim i nol lengmang an ti ka theih tuk. Laimi bak ka si ve. Hi tluk nol hmanh ah nanmah ning tein na si pengmi cu na si khawh lai. A voi voi thum tiang ah sawm min tampi. A voi hnihnak a dang te, voi thumnak dang te ve. Kha ruangah a lang ngei le hmaiton ngei zong ai lo lo cah khan ka kalnak poah thluachuah an co tuk ca ka nolh piak peng ve hna. Nolh piak peng hna. Kha a si ahcun Bible atu Sweden ah khin nu le va ai ṭhenmi an um an nupi kha thinlung hmaan lo ca an i ṭhen. A nupi thinlung hmaan lo ca an fale zong cozah nih an chuh hna. An pa cu a ngaihchiat tuk caah rawl ka ul lai siapa a ka ti. Elaw ka ti in khua ka va tlawng. Ka va kal lio ah rawl ca ul le siapa zeidah dah Bible ca ka rel lai ti atu hi messenger khin Bible ca rel ding he ka kuat peng hna. Rawl ul lio zei bantuk Bible ca kan rel lai timi pawl vialte i man lo nawn kum lio khan ca ka kuat le Jonah kong kha rak rel ka ti. Voi nih voi thum a va rel le ka dih cang a ti. Zeidah thluachuah na co ti le thei lo. Jonah khi Bawipa nawl a ngei lo tikah zeidah a ton? Harsatnak a tong. Harsatnak chungin Pathian a kawl ciammam. Cu ngapi Bawipa nih a nawl a lemter tikah zamnak zong ṭhat lo tikah khika chungah khin sau ni thum le zan thum rawl a ul nu na cawn tikah cun Pathian nih thlacamnak aw van theih tikah tileng a chuahter i a aw kha Pathian nih thluachuah peng an luatnak vialte kha a tampi a lung a fiang lo. Jonah kha voi 30 in rak rel ka ti. A rel ciammam cu a pem taktak kai ṭhial kho ti lo. Jonah nih a ka thawt tuk cang ti cu. Chim duhmi cu Bible ca kan relmi nai nunpi ṭung lo zeidah santlai. Tutan sia chumphung chim a ṭha ngai tiah zeidah santlai. Nai nunpi ṭung lo zeidah santlai. Bible carel a ṭha timi nih thluachuah kan co lai maw? Co hlah, a rel bakmi nih kan co ko lai cu. Rawl ṭha timi nih kan co lai lo, a ul bakmi nih. Mi ngaihthiam a ṭha timi thluachuah nan co lai lo. Ṭah bu zong mi ngaithiam cuma mi nih thluachuah kan co lai kha. Nupi le an fel tuk lawng i ngaih dawt si lo. Nupi le an pal caan i ngaihthiam, va le an pal caan i ngaihthiam, an pal lo cu ngaihthiam ho ṭung lo. An pal lawng pe ngaihthiam ho ko cu. Na fa a sual ning bantuk dan na tat lengmang cu nan rawk dih te ko lai cu. Fa le an pal zong van ngaihthiam ruang ma hau mi tam tuk cu te. Kei ka pa Ephraim zong cu chim ngai te si aw. Oi khat cu siang hong lawi le ka fa ve ah library kan kal lai le computer ka thiam lomi na ka bawmh hau ka ti le ai rem ai rem le ka huam lo ka ti ko. A tlangval cang keimah nak sang deuh. Ka thinlung ah vik ra colmi cu ka fapa hmang in Bawipa nih cawnpiak a ka duh cang ti ka tlaih colh cang. Thiang Thlarau fimnak na nei lo cun na fa kha na ning hngal le na ti sual ko la cu aw. A si lo, na fa a sual tikah ka fa hmang zeidah cawnpiak a duh ti kha na tlaih colh hau cu aw. Eh ka fa na ba tuk maw? Tuzan lei cu i din ko mu, thaizing kan kal te lai mu ti. Okay papa ti. Thaizing ka van sawm cu sawm hau lo, a hong lawi pa khin papa kai ready cang kan kal hau ti ku cu. Kha khan na thiam lo cici dah cun mu na fa thin hna lio na ṭhuat cang buai dih cang. Na va thin hna lio na ṭhuat cang, na nupi thin hna lio a kang te ko lai cu. Nupi len van pala ngaihthiam ruangmang hau. Va len pala van ngaihthiam, fa len pala ngaihthiam hau. I ngaihthiamnak hriamnam le toidornak hriamnam na hman thiam ahcun vawlei na ca zaang tuk cang lai. Kan i vawlei ka ketang ka chia ko cu tluk zeihmanh ka si lo nain. Tangka lo lak lem kho ka si lo, inn in lem kho ka si lo. A cheu nih an ka dawt caah kan Khrihfabu rak um ve law khual na tlawng ko lai, na tlawn lo caan ah kan Khrihfabu na kan cawnpiak ve lai, inn kip ah na leng lai. Mu na khual tlawnnak man tangka kan in liam piak lai. Ti zong ah khan a ngah lo hlei in mu. Khi an ka dawt ca si ko na khan inn chungkhur khar um kha DC khua khi tluk living status sang i man a fak tuk ko nan khi ka Zeikan ti lai? Hawi kan tluk lo nain kan i nuam mi hngar mi kan nei lo. Zei bantuk sui le ngun le fimnak vansang mi kan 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 hngar kho hna lo. A nuam tuk inn hmanh kan nei ṭung lo. Nu le va i ngaihthiam i dawt fale chim in ngai cun vanram si ko cu. Tangka he rak si lo ee, tangka si lo. Tangka hi minung kan hrawk cemtu si cu kha. Cucaah fimnak baumi fimnak lungthin petu a si. Bawipa phung cu a hmaanmi a si. Cu phunglam a zulmi cu a lung aa lawm. A nawlbia cu dinnak le a tlingmi a si. Hngalhthiamnak a bah, hngalhthiamnak lungthin pe khotu a si ee. Minung vialte a kan fimter dih. A mak tuk Pathian bia hi. Na ka pekmi nawlbia cu ka caah vawleicung tangka vialte nakin a ṭha deuh a ti. Hi ka co bak cu. Salm 119 relnak 72 ah Salm 119 relnak 72 ahcun na ka pekmi nawlbia si si Bible Bible cu Pathian nih minung a kan kawlnak si. Thlarau kong hngalhnak si, vancung kong hngalhnak si, nu le va dawtnak kong hngalhnak kong si. Kha kha van chim ahcun a tam taktak tuchun ah ka rel le. Bible nih dah chuahpi? A mak taktak mi lawngte chuahpi dih. Cu Bible carel cu nan Khrihfabu ah a hme a ngan nan rak thok hrim dingmi kha ve mu ka kalnak Khrihfabu paoh thluachuah an co peng cu. Kei kha minthan ka duh lo, rum zong ka duh lo, mi nih cawisami si zong ka duh lo. Bawipa ka mui a ka mutu le ka tong manmi, ka luh mannak, ka chuah mannak paoh thluachuah na pek hna cu lawnglawng cu kan hal, zeihmanh kan hal lo. Laimi nih rum zong kan celh lo, cawnnak san zong kan celh lo, kan i phorhlaw keimah ka thei tuk. Tu zong American ram ah mu kan uarmi thil te hna ka zoh tikah Bawipa a lung a fak tik kan cei ti lak timi cu nawl ngei kong kan cawn tikah tampi ka chim te lai. Cucaah na ka pekmi nawlbia cu ti vawleicung tangka vialte nak a ṭha deuh. Bible hi vawleicung tangka vialte nak ṭha deuh. Thluachuah vialte ka chom dih cu. Na relmi na nunpi ahcun keimah keimah hoi hna cu mu Mathai ngan paruk a hme 33 te khi dakaw ka nunnak ka khupthal a ka let dih tu si cu 2009 ah khan zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti kan duh timi kha biapi deuh in biapi bik in chia law kawl law nan hermi vialte an pek ṭhiamṭhiam hna lai ti ka van rel tikah cun a ze hi kan pe vawlei cung thluachuah vialte am dih ko hi a pennak kawl pennak thawngṭha thaizan kan thok lai mu thaizan in pennak thawngṭha kan thok lai tuzan cu family kong kha zeimawzat kan van chim ta lai nu kong zong chim ding a tam tuk pa kong hi zan hnih a voi hnih chim ding a tang rih a tam tuk lai pa pawl nupi dawt kan thiam lo tuk cu te a uk in kan uk hna cu te mah le mah i dawt lo si fale dawt lo zong si cu nupi le fale dawt si cun fel taktak in nun bawipa ṭih piak ngaihthiam nun nei rawl ul thlacam innchung khar ah mu ka kha nupi le fale dawt bak si cu ka zu te hna din la zin si khawh lai zeitin dah kan fal cu an ṭhat khawh lai mu Bible relnak kong kha chim ding a tampi nain tam van chia ta ko si lo mu Paul nih a kan cawnpiakmi cu cu thawngṭha cu minung sinin ka hmuhmi si lo i minung nih an ka cawnpiakmi zong a si lo ka sinah a phuangtu cu Jesuh Khrih hrimhrim kha a si ti Bible ca ṭialtu hi minung 40 hrawnghrang an si ti va si kaw an rak ṭial ni zong ai khat lo a caan zong ai khat lo a minung zong ai khat lo kum thongkhat le kum 500 le kum 50 rau an ṭial an rak ṭial lio a hme le ngan zong um lo asinain kan pa le mifim nih an i nawn nok dih lai in ti le a hme le ngan an kan ṭhen piak le ka hawipa cu lawyer a si le chumbawi a ti hawi ka ti Bible ca ti na rel lengmang hi minung ṭial chommi dawh si ko cu a ka ti cu aw ani cu le Rangoon a lawyer si lai ka American ah American kan phak lai mi kan tlawm lio tiah ani susi manager tuan kan i kom tuk cu aw keimah nih ka timi nangmah lawyer mi hrut na si ka ti kan i kom ca kan i zin ni cu aw zirong la ka hruh la ti le Bible mi na theih khawh lo hi pakhat man lawyer ko hel ta ding nan si ka ti le ziah ti cu aw misual pa nih mi cu tangka tampi an pek me le a hmaan mi nan sungter hna cu ka ti a ka zol ani chuak cu ka kan i el lengmang ani Bible ca le lo zu ding peng le avan chia ve sushi manager tuannak ah hotel chung a ruak an phaw cu zu din tuk nak ah kan i kommi si ka ngaihchia tuk mu le kei chim duhmi cu scientist zong nih Bible ca an thei kho lo lawyer zong nih thei kho lo thlarau bia cu thlarau bia lawng nih a chimmi si ca hin lunghrin ding um lo Paul man cung Paul nih cun pei Galatian ngan pakhat a relnak hlei nih ah kan chimmi vialte hna hi minung sin ka hmuhmi si lo Pathian Jesuh Khrih nih ka sin a phuanmi lawngte a si ti cu Bible ca lunghrin ding pakhat lo leka kong kha Bible carelnak kong kha Van chim ahcun chim ding a tam tuk zo law GPS hmanh nih left turn right turn go ahead turn wrong an tuah cu aw. Pathian thlarau nih cun zeitluk dah tuah chih khawh lai. Pathian thlarau nih hruaimi hna cu innchungkhar kar ah kan fale chim an ngei lo tikah kanmah lungtlinnak sawh men chik ding si lo ti si aw. Ka fa ka sik ning Bawipa lung a tling hnga maw? Ka fa cungah ka tuahsernak Bawipa lung tling hnga maw? Kan cawn man lo sual ah nannih cu kan caan tawi tuk caah mu. Zan lawng si caah. Khual ka tlawnnak kan naunu pakhat cu home crusade tuahnak a rak i pum cu. A rak i pum le siapa ti a ka ṭah hnawh. Zeidah ka ti le na cawnpiak na ka nu le ka pa nih thei ve hna selaw ka duh a ti. Zeiruang ti si ahcun ka hriat tuk ka celh ti lo ti. Anxiety ka nei ti cu. Zeiruangah ka ti le upat hnun American kan phan le sianginn kan kai tikah sianginn ah ca kan tei lo sianginn ah pressure tam tuk inn kan hong lawi le kan nu le kan pa nih lai le style bakin a kan sik peng inn chungah sik khitale ah sianginn le pressure tam tuk ka thinlung ka celh ti lo le inn chung um ka duh ti lo ti ka thinhang tuk ti le zelo tin hnawhnak spirit kha dur thar te ka nu nih cawk mi um le asa ting ka din dih ti cu thi bak ning ka ti ti Asinain Pathian nih ai ning lo ti le a thi lo eh. Kei nih ka timi cu na nu le na pa kha lai le hmuh ning a bi tuk mi si ka nu le ka pa non onem ka hlam tuk eh. Thla ka campiak ve u. Sianginn ah pressure tampi ka nei. Thlacam piak ka herh nan awthlum ka hlam. Inn lei ah ti nan kan ti peng ahcun kan celh ti lo na rak ti hna lai mu. Hmuh ning ko ning na cawnpiak hna lai. Bible ca zong rel deuh thla zong cam deuh na ti hna lai mu ka ti. Le ka ta khan a Zei ka ti lai, nu le pa zong nih fale kha sianginn ah an tonmi harnak kha hal lengmang an hau. Zeidah zei bantuk ca dah na thiam lo, zeidah lungre theihnak na neihmi si? Nawi dah si, thla kan campiak lai na pa Pathian thlarau ka chungah um hi. Thla kan campiak lai. An thluak a bami bomh, an thinlung a bami bomh, khakha a biapi taktakmi si ve. Kakha ani cunu cu ai lawm tuk. Bible siangkai na duh maw? Ti le ka duh ti. Thla kan campiak lai mu ti. Thla ka campiak Bible siangkai le atu dih ve cang. Pathian a zaangfah. Cun tlangbawi Eli te innchungkhar khar zong ka Pathian nih ka hmai nan lut nan chuak lai mithmai ṭha kan pek hna lai ti a bia rak kam ko hna nain a fale kha an sual tuk. Samuel kuatkhatnak a ngan pahnih hleiruk hrawnghrang kan hmuh. Khangthawinak i sa kha a hang tampin tla sel a rim thaw kha Pathian nih tampi cohlang seh an ti lio ah rak kan pe cang u kan ei lai ti si. A thau tla deuh rih seh an ti rim thaw tam deuh chuak rih seh an ti tikah an duh lo an dum pawn ei caan an ei cang. Tonnak ah nu hong mi kha an i pi hna lengmang tikah Pathian thinhang tuk cang hi Samuel nih hin I mean I mean tlangbawi Eli nih hin a fale sualnak an tuah a thei ko na na bak in ka lungtling tein a si hna lo keimah nak a fale upat deuh hna cucaah an tuahmi sualnak hi ka hmuh dih cang caah an pa fual in ka thah dih hna lai ti ko thah bak hna cu hlan lio cun ṭih nun ning mu curuang kan fale hi kanmah duh pawn sik ding si lo ti si Ka fa ka cawnpiaknak Bawipa lungtling maw? Ka lungput nih Bawipa lung a lawmhter maw? Ka nupi ka ṭhithruai ning Pathian a lungtling maw ti kha ṭha tein nai zoh lai. Nu zong nih pa zong nih. Bawipa nih kan zaangfah hna seh kha sia cu ni kan ka kal ṭhan lai i ah Marka ngan pakua relnak 35 Marka ngan pakua relnak 35 cun Jesuh cu a ṭhu i zultu 12 na cu auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sala aa chiat hrim awk si ti. Le Khrihfabu in kan chim lo caah family in kan chim caah innchung kurkar i pa bik cu siangpahrang dirhmun ah kan dir ko nain sal sinak ai thim ding kan si. Fale an tuah kho lomi vialte tuahtu dingah, nupi le an tuah kho lomi vialte tuahtu dingah, nupi le fale vancung kaipitu dingah, khualtlung mileng chawnh thiam lomi nupi kan neih zongah thiam tein a cawnpiaktu dingah, innchung kurka zoh khen thiam lomi thiamtertu dingah, sal sinak i thim dingah nizan ah ka chim bantukin hi bantukin khual ka tlawng peng nain inn chungah cun sal sinak kai thim. Kan motor vialte ka ṭawl dih. A chung he leng he thiang cang ka tuah dih. Cu hnu ah gate a ṭha a zaten khat tein ka rawn piak hna pathum te an anmah an nufurual ka chiah piak hna. Ka khual tlawn lai ah khet an hman ding ka thoh piak cia hna. Chera si ka thaw ding ṭha ding ka ṭial piak hna le thlacam bu tein nan rak pek lai thla na cam ta lo na chia lai lo keimah nih thla cam ta fawn. Ka tak in ka tuah hna. Kheng vial ka fale tlangval pahnih an si nain anmah tein kheng nih ṭawl tikah a nu nih ṭawlter hna tikah cun Ka tlun ahcun khe ṭawl hlah kan dawt tuk hna. Na nu nih khual ka tlawn lai ka tlawn tikah khan an fial hlah cun an ṭawl ko lai ka ti le keimah nih kheng ka ṭawl dih, ek in zong ka ṭawl dih. Sal sinak kai thim bak ni zan ah ka chim cang kha. Ka fale tin zong ka riam dih, an lu zong ka meh dih. Zeitluk in dah inn i ka tlun ka nupi le ka fale ka lawmhter hna lai ti kha Pathian nih thluak a ka pekmi, thinlung a ka pekmi hman chin dawtnak cu tuahsernak ah lang bak seh timi kha mu ka tuh bak ve. Innchungkhar kar vanram a nuam tuk, a nuam tuk. Cucaah cun innchungkhar kar pa bik kha kan kun lo ahcun kan fale kan keng an kai kho lai lo, kan nupi zong kai kho lo. Nan mandala dah hin crusade voi tampi ka tuah cang caah pakhat na nupa cu an nungak tlanval lio tin anmah tin ai um ai duhmi sin an um cu an nu fa deuh asala an nu ngan deuh an pa fa deuh le ka kha an nu mi capo ngai si rawl hon hong ka sawm cu a hong ka sawm tikah ani kha nu le va kong ka cawnpiak hna tikah a lung kha tong tuk. Kan ni nupa cu kan i ṭih lo tuk le ti. Oi khat cu mu ti. Kan pa nih rianṭuannak mawṭaw khi ai kalpi tawn le inn umnak khi keimah nih ka mawngh tawn le ti. Pum kan kal lai kan nu kan pa nih mawṭaw a mawngh tikah khan amah sei a rak chiah tawnmi kha inn umnak mawṭaw kha hnu le ka ṭhial tikah a van i cit tikah a lam tikah a phan ti lo cu aw. A phak lo tikah a thinhang ti. Zei ruangah dah keimah seite ka chiam in na ṭhial chet viar kan pek la ka ti ti cu tuak hmanh. Tuak law cu ahcun ka thinhang tuk ti le ka du le ka ṭhial la ka du le ka ṭhial la lo na du le vua si ka ti le ka dir colh bak ti. Kan i sik tuk nak ah kan fale an ṭap thluahmah ti cu. Mah cu kan van kal ti le biakinn phak lai ahcun ai si lo bantuk tein kan va lut ti cu. Kha bantuk dawh kan tam tuk kha te kan si lo. Van ṭhial cu a fawi te ko ṭung mu. An inn chung kan va luh ahcun an nu nih cun ai thawh le kan sinak vialte kha siapa ka chim dih cang hi ti le amah cu thi deng ni cu aw. Kha bantuk ah khan pei ka dawt sorry si ka ṭhial sual mu. Ka keimah nih kan ṭhial piak le na van ti ahcun kha zeitluk in dah ai nuamh lai. Cun an pa zong kha zia cu bantuk na tuah na nupi pe straight lai cu pumh kal ah pe lungrawk tuk lai cu van ṭhial ding pei si ko cu. Nan motor na hnawm tuk hi thiang te nan ṭawl ka ti cu. Kha te khan mu innchungkhur kar hi kan thiam lo caah a herh lo tete kan i si lamang thla chuah pit tuk. Cu ruangah cun kei zong hi zingka tein ka tho tawn i a vei kha motor vialte ka va ṭawl dih, a chung i leng ka ṭawl dih, pumhnak motor special ka tuah. Cu ruangah kan nu hi mitku vuai te ni tlai mu zeihmanh hna hnok lo. Zarhpini zing ah rawl hi mu a zaangmi te fried rice na tuah lai, cun tihang a fawi bikmi na tuah lai i khim tuk in rawl kan ei lai lo. Kan kal lai lawi le ah mu nan duhmi rawl te kan dangh te hna lai silo inn ah kan ei ṭhan te ko lai. Miku vuai te nih tuan tin tho hlah. Ka ta khan keimah nih ka tuah. Ka tuahmi kha i cawn cio hna seh ti ka duh ruang ka tuah. Ka nupi kut hi ka ceke in kai tlai peng i asala vor in ka tlai kan lei motor ka mong peng cho. Ziruangah ka fale nih hin an upat tikah nupi dawt thiam hna seh ti ka duh tuk caah khan an saza kai cang. Na nupi na dawt tuk si ahcun na fapa nupi a nei te lai nupi daw ve lai. Na fanu va nei lai mi va nih an dawt te lai. Cu Bible kal ning bak si ko cu. Khakha nu le pa kan rian a si caah tuah hau. Le kan pu fapa koi thim ṭha pa kan ti le kan nu le hi ṭa pakhat te nih le a fanu te kha atu khua le kai cuahmah ve le motor voi tampi kai chit tikah hi bantuk ka hmu bal lo e ni ni le ṭang ṭang bantuk a kut ai tlaimi motor a mawngmi zong ka hmu bal hna lo a ti le ai lawm tuk nak a ha sia kha mu a chim lengmang cu chim duhmi cu nu le va kan i duhdawtnak le kan Bible ci le kan thlacam le kan ngaihthiam nun kan toidor hi ko fale nih cawn va chim len hau lo ti an i chanpi ve mi si cu mifim mi ca an ṭialmi ka relmi si ma kha Bible ai ṭialmi si lo vale hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u ti nupi le lo i um kho ṭung lo nupi le hrocer hmangmi kan tam tuk hi aw mah pommi nupi man a daw kho lo hrocer zan khua hna an lungfa bu ter ding si lo daw va zong nu zong zero kum vui a thu tik kan phak lai kan i thei ṭung lo nun chung caan tawi te diriam te ni dawt ding si kan ti kha cucaah vale hna nan nupi Kolose ngan pathum hme le kua vale hna nan nupi le kha daw hna law biahrang an te hna lo ti an i daw tuk lawng ah ti lo an fim tuk lawng ah ti lo nupi ca na ṭhit cangmi si ca nupi le dawt cu Pathian dawt si cu na nupi man na dawt kho lo Pathian ka dawt ti hlah lih chim lawng te keimah ka ṭhet tuk cang ka ti ko ki cu nan val man kan upat kho lo Pathian upat kho lai lo cucaah na nupi ka zei bantuk a si man ah na dawt lai order a ming bak si cu cun biahrang na chawn lai lo e ti biahrang na chawn lai lo ti innchungkhar kar hna i pa bik hna na mai chiat ahcun Na mui na aw na lang ahcun hodah innchung ai nuam kho ti lai? Innchung ah fale zong nih nuam ti lai lo. Zing lai nupi zong nih nuam ti lai lo cu. Pathian zong ai nuam lai lo. Cucaah mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu a innchung in ai ṭhial bal lai lo a ti. Phungthluk bia ngan hlei sarih mi lei thum ah na nupi nih a pal i a pal ning te na lehrulh ahcun i sikṭhiatnak cu a caam peng ko lai. Satan a bawi peng ko lai. Na van ngaihthiam bak ah Satan a sung bak lai. Thluachuah na co bak lai. Vancung pennak kong kan cawn tikah tampi kan chim te lai. Piangthar lawng a za lo. Ka piangthar ti tiang lawng za lo. Mi piangthar, mi thin tawi. Lungput ṭhalomi, mi kong cei diriam kho lomi, ai uami, lunglianmi kan tam tuk. Kha bantuk in chungkur kar dam kho lai lo, dam kho lai lo. Cucaah in Khrihfabu zongah in chungkur kar zongah pakhat nih an pal tikah pakhat nih van ngaihthiam kha Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. A pal lengmang mi zong kha pal lo ding ah i zuam ve hau. Cun pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u ti. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak cu a si ti. Hebru ngan 13 a hme ruk ah na minung hawi cung i ṭhatnak tuah kha ba hlah. Na nupi cungah na va cungah ṭhatnak tuah kha ba hlah. Philh hlah. Ṭhatnak tuah, ngaihthiam, toidor, awnem vialte te. Upat vialte te. Ka nupi nih ka daw tuk seh ti na duh ahcun nupi le daw bakmi na si lai cu mu. Ka nupi nih ka upat seh ti na duh ahcun nupi le upat thiam bakmi na si hau lai cu. Ka kha Jesuh cawnpiaknak. Mi tampi vancung pennak kan pem lo caah mi ṭha kan kawl kanmah kan ṭha lo. Miding kan kawl kanmah kan ding lo. Khrihfabu ṭha kan kawl kanmah kan ṭha lo. Zeitindah si khawh lai? Nan Khrihfabu zong kan kan cawm man lai lo. Kan cawm man ahcun ka thei lo. Kan Khrihfabu ṭha seh ti na duh cun nangmah ṭha hmasat. A ṭhami lawng te i ton ahcun i si khawh si ti lo cu. Ngaihthiam nun neimi lawng te ton ah ai si kho lai. Ai toidormi lawng te Khrihfa pa 12 meeting tu ai si kho lai. Atu tham cu mi piangthar pei na ngam zat ka ngam. I tawng si ti lawng te pei a si ko cu. Zei thluachuah dah kan hmuh khawh lai? Kha cucai ka chim ṭhanmi cu zeiti? Biathlum cu khuailiti bantuk a si. Nunnak ca thlum i pum ca damnak a si ti. Phungthluk bia ngan 16 hme 24 ah. Va le kan thlum mi te hi dakaw kan nupi le ca an thinlung an thlarau damnak si cu. Va le Pathian thlarau nih hruaimi hna Bawipa ṭihmi rawl ulmi Pathian nawl ngaimi hna kan aw hi dakaw kan fale cungah thluachuah tlung taktak mi le kan nupi le mipi cungah tlung taktak mi si cu. Hmur ul kong kan cawn ah ka chim tawn mi si cu. Khual pakhat ah cun pakhat hna chung kha sushi sushi dawr an cawk cu aw thong 50 nan cawk la ba nan cawk tikah an nih an van tuak ah cun an i kei ngai ko nain tlawmpal an van tuah tikah a pawng ah dawr dan phon tikah cun sel kha half half ai then tikah cun a man kho ti lo a man kho ti lo tikah leiba an cham kho ti lo an nu cu a ngaihchia tuk i an pa kha mi piangthar si ko nain a thiam ve lo nupi le lawmhter le hnemh te hna a thiam lo ka nupi ca zei bantuk dah ka si ti ai thei lo an duh lo cun dawr zong cu kan khirh te ko hna lai ti khirh ngah ti lo cu aw tikah cu a nupi cu a stress depression depression a ngah tikah sizung ah um le zarh hnih a molh ko cu a molh i hong chuah bak ah khin hong fim hnu ah khin an khua ka va phan crusade ka tuah an nu nih timi cu kan pa awnem hi ka hlam tuk ka celh bak lo ti chungkhat tampi kan nei Pathian um mi do zong kan cawi kan cham te lai a ti bal lo tikah cun ka inn lengmang kan pa nih le thelo ka inn tuk cang ka cel ti lo ka hrut bak ti ko cu kha ca khan na aw kan aw hi Bawipa nih thluachuah a pekmi si caah na ruah ding belte cu zudin bu luklak kuak zu bu luklak aw ṭhalo bia ṭhalo chim man mu Bible carel huam lo thlacam huam lo mi aw kha Bawipa nih thluachuah pe la lo kha aw Ka va kal tikah cun Bawipa nih zaangfah hna an pa zong nih cun aw ka rak thei bak lo ti ko Bawipa nih a kan zaangfah atu cu thluachuah an co tuk mu cucaah kan awnem mi te hi kan nupi le nih an hlam i kan fal zong nih an hlam oi khat cu Pathian nih nun a ka cawnter mi cu oi dang zong ah tette ka khan tawn ṭheu nun ka cawng peng caah mu thi tiang kan cawng ko lai cu minung i chawnhbiak ning zong cawn hau nu le va dawtnak zong cawn hau zei paoh cawn dih hau cu pianthar hnu aw Thantlang ah ka tlung le ka tlun zan bak ah khan kei kha ka phone kha zing ti lai wifi cawk com cha hau tikah a rak di cang ka thei ti lo zan khuadei kan nu nih a ka chon le a ka chon kho ti lo thin rak hang cang le ma cucu a ka pu nih khan 19 a kan thih tak tikah A thaizing ah khan ka pu vankham ka thla ka campiak la ka ti le a lu cungah kut ka chuan ai. Lamhla pi ah khan a si cu aw. Cu ahcun kan nu nih cun phone a rak ka chawnh le a ka chawnh khawh lo tikah ka naupa nupi kha a chawnh. Motorcycle cit buin phone cu van put le thla ka cam la ka ti bak ah khan kan nu phone cu ka van tleh tikah hawi thlacam lai cun ka van tleh a ka hro colh ko cu tuak lo. Na pu thlan na zoh cang maw a ka ti ko cu tuak lo. Mui ah ka phan zingka zohnak caan um rih lo cu aw. Cuka cun ka thinlung ah vikra colhmi cu ka nupi hmang in Bawipa nih cawnpiak a ka duh training a ka pek ṭhan cang ti ka tlaih colh. Tikah cun kei nih ka timi cu aw a van pe rimi cu na pu thlan zoh na, na, na tlung ne lo maw Thlantlang ah cun a ka ti hoi ko eh. Le kei nih ka timi cu kha ka dawt ve mu. Zanzan kha wifi um lo caah phone kan i chawn kho lo. Cun tuzing hi ka pu sinah thla cam ah kal le nang na duh ning ah cun a thimi ka pu thlan zoh hi va kal zoh seh ti nak duh takan si lo te kan chungkhat ka sawm hna lai motor pahnih ka hlan lai kan kal lai ka pu thlan cungah thawngṭha ka chim lai na duh ning tein kan tuah piak lai mu nangmah na duh ning tein tuah kha ka rian si ko ee rak ka ngaithiam rih mu kan dawt tuk kha na theih ko cu ka ti tikah cun a thinhang mi vialte a tlau dih kha khan zei thei lo khin mu nizan cu me ka phak cu caan um lo mi cu ka tuah te ko la cu ti nga lo cu nun na cawng la nun na cawng la nun na thiamnak ca dingah na nupi bawi an thla hnawh lengmang la cu ngaihthiam nun na neih khawhnak dingah na nupi ngaihthiam hau tuah te la kha na fa ngaihthiam hau tuah te lai ngaihthiam nun hi alak kan nei kho si lo thluak chuang lo thazang chuang lo ngaihthiam ding tampi na kan pek hnu lawng hi bantuk ngaihthiam nun kan nei cu keimah puar taktak mi si atu cu ka nupi ngaihthiam kai foih khawh ning ca ka fale pawl ngaihthiam kai foih ning cu cei cik cek tein ka nupi ṭap la kan ṭhuat zong ka ngaihthiam thluahmah ko hna kan thluachuah ngan khawh ning cu ruh cawk si lo cu atu tham cu kan himnak lung Jesuh nan ti hallelujah ve kan ti ko nan do thlitu hran ah kan dornak ka zam lai lo nan ti ko nan mi nih nan kong ne cin hna thi na ngam hi aw thli zong si ṭung lo hran zong hran ṭung lo kan pianthar ning hi check ding tam tuk hi aw kha sermon dang kan chim ṭhan te lai kha cucaah ka zong ah hin biathlum cu kan nupi le an taksa an thinlung thlarau damnak ruahchannak tampi an neih khawhnak ca ding ah si cu bianem cu nunnak thingkung a si sihmanhsehlaw ṭhatlonak tuahtu lei nih cun lungthin kha a khuai tawn a ti phungthluk bia ngan hlei nga mi pali ah bianem cu ti thingkung bantuk nunnak thingkung bantuk a si ti na innchungkhar ka cuti si ahcun nan nu kha ka dawt Jesuh min thluachuahnak kan pek kan pa Jesuh min thluachuahnak kan pek Jesuh min kha tampin rak hmang law na fanu na fapa an lu cung te ah Jesuh min in thiang thlarau ṭhawnnak na cungah tlung ko seh Jesuh min in thinlung fimnak thlarau fimnak na cungah tlung ko seh rak tuah lengmang rak tuah lengmang na fale khun cung zong thla rak cam an chantling zong khi thluachuah rak pe keimah nih ka tuahmi lawng te ka chim hi aw mah nih tuah bakmi lawng chimmi ka si cu aw keimah kha mi nih tuahmi chim ka duh lo tahchunhnak dah kan lak ti lo cun nan biachim nan rawlrel cu a zungzal in ngaih nuammi le ṭhami si awk a si ahopaoh kha zeitin ka chawnh ah dah a ṭhat bik lai ti hngal kha nan i zuam lai ti Kolosai ngan pali me paruk ah ka nupi zeiti ka chawnh ah dah ka lawmhter lai ka va zeitin dah ka chawnh ah ka lawmhter lai ka fale zeiti ka chawnh ah dah ka lawmhter lai ka pastor zeiti ka chawnh ah ka lawmhter lai mipi member zeitin dah ka chawnh ah ka lawmhter lai ti hngalh kha a zuam bak in nan i zuam lai ti ṭhutbu nan thiam lai lo ti cu Innchungkhar nun kan cawng lai cu kan fale zong nih mu ka pa zeiti ka chonnak ka lawmhter lai ka nu zeiti ka chonnak ka lawmhter lai kan tuah khau cu va va le nih innchung kan chuah lai ah kan biachimmi nih khan kan nupi le lawmhter hna hau cu aw kei zong khual ka tlawng tuk le kan i chawn peng cu aw zeitindah ka nupi ka chawnhter la ka chawnh lai ka lawmhter lai ti kai zuam peng cu tikah ka aw theihmi kha ai lawm tuk ai lawm tuk ka aw theih peng a duh cang cu Lehnak nih mi thinhunnak a damter. Kan nupi le an thin a han tikah an pal cuahmah tikah a pal ning tein na lehrul si ahcun nan buai tuk lai caah e ka nupi pal cang hi ti na thei tikah khan ngaihthiam ding nai zuam lai na thinlung kan na remh zok lai ti cu na va nih pal tikah a pal ning lehrul loin ngaihthiam ding kha na thinlung na sersiam lai ti si na ngaihthiam lai ti lehnak nem nih thinhunnak a damter sihmanhsehlaw biahrang nih thin a phawh mifim pa le nih hngalhnak karhter ti Vancung pennak a pemi mi piangthar na si ahcun na nupi a hmumi a bibi kha na kauhter lai. Thlarau kong a fiang lomi na fianter lai. Ai toidor lomi toidorter na thiamter lai ti si cu. Sihmanhsehlaw mihrut nih cun pakpalawng bia kha a chim ti. A herh huaha lo khi fale ca zong thluachuah um lomi nupi le ca zong thluachuah um lomi khi a herh lomi chim sawh peng ti si aw. Innchungkhar ka nun kan cawng hna lai Pathian fale hna. Nun tampi kan cawng hna lai. Nun cawn, nun cawn, nun rem, nun sersiam kan cawn te lai hnu ah. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak lehrul hlah u. Eh, atu hi zia, nazi pakua le cheu tling hoi cang hi zi ka lua. Sorry si, kha. Caan hi dakaw, um. Na thinhun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an lupitu siter hlah ti. Efesa ngan pali hme 26 ah na thin a hunmi kha na fale nih hmuhter hna hlah, na nupi nih hmuhter hna hlah, ṭhathnemnak zeihmanh na nei lo. Thintawi kong lawng khan azi bak le cheu ka chim tawnmi cu mi piangthar mi thintawi mi hrut kan si cu Bible nih duh lo. Zeitluk na cawnsannak san zongah mi thintawi na si ahcun Bible nih mifim lo ti ko lai cu. Cucaah na thinlung chuang na chiah hna lai i chuahter lo nai zuam lai, tei nai zuam lai. Culo cun a duhning poah mer lai, na mui an chiatter lai, na nupi a ngei chiatter lai, na fa ngei chiatter, nangmah zong nai rawk dih lai. Cucaah na thinhun ahcun mu sualnak chungah an lupitu le an hrawktu siter hlah. Na thinhunnak kha chun i tlakter hlah ti. Na nupi nih nikum a palnak kha ing atu ah hin ruat hmanh nangmah lawng na thinhang ko la cu aw. Nikum i na nupi nih na ngen chiater sualmi a rak palh sualmi kha atu an rian na ṭuan pah khin va ruat hmanh nangmah lawng na thinhang ko la. Zeidah ṭhathnemnak nei? Ṭhathnemnak a nei lomi hi tuah lo ding. Zu kuak khaini te hna zut zeiti lai bet ṭhalo te hna zong pakhat hmanh tuah lo ding. Lungput ṭhat lo te hna he mu a do bak i do i tei dih ding si aw. Kan tei cio cu te. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i tefa hna cu mi thluachuak an si ti hi aw. Phungthluk bia a ngan pakul mi pasarih ah mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat i Bawipa duhning a si ahcun Bawipa ka fale thluachuah van pe hna, chim van ngeihter hna, na dawtnak theiter hna, chim a hau lo a thei tuk Bawipa nih. Hi cu keimah nih ka phakmi si cu. Minung tampi hi Pathian i humlet bantukin trawngsa bantukin ka pe ka pe ka pe ti rum zo ti rum ro. I nautat ding ningzah ding sik timi cu. Pathian duhnak tu kan duhnak kan bik si. Vancung pennak kha a biapi bik na chia cun thluachuah timi vialte hal hau lo amah ti kan pek dih. Keimah nih ka atu ka co thluahmah cang cu. Mah kha a donghnak zan lei maw zarhteni ah maw family kong a dang in ka chim ṭhan te lai mah kha tampi in ka chim ṭhan te lai. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu a tefa hna cu mi thluachuak an si ti. Na fale hi aw an cawnnak van tong zongah an pian thar lo cu mi thluachuak na si nai sai lo. Pathian um lo timi zu ding lo fa zong hi nei lo. Doctor lawng te panga zong nei hna lo mi van chia si ko. Kan Bible ning tin a pian thar lo hel me tlak ko la cu. Thluachuah timi tangka inn motor ai ta kho lo te. Fale na van pian thar dih. Toidor nun, ngaihthiam nun hna cu tangka thlen khawh si lo. Mi ngaihthiam na hi aw a chim ol te ngaih ol a har cemmi si aw. Bawipa nawl ngei te hna hi inn le lo in thlen khawh si lo a thluachuah ngan taktak mi su. Kan pa van ram thla rak ka cam ah khan Pathian nih vancung kotka kan on piak a rak ka ti cu aw. Bawipa vancung kotka na ka on piak mi zeidah si ti ka hal tikah atu ka comi thluachuah vialte van ka chim tikah hi zeitindah keimah ka co khawh lai ka ti cu. Vancung kotka mi tampi on piak an si lo a ka ti cu. Kan nu zong ka timi na nun chungah Pathian a kami thluachuah na hmu dih lai. A hmuh cuahmah khuaruahhar ko cu. Kha. Asi kan kan va kal ṭhan lai mu. Pa nih an nupi le cungah an tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah hna seh. Korin kuat khat a ngan pasarih me pathum ah pa nih na nupi cungah na rian a simi paoh tlamtling tein tuah khawh nai zuam lai ti si. Nu zong nih tuah ve seh ti si ko cu. Kha bantukin kawl ve su innchungkhar vanram si ko cu. Inn lawi pei ngei tuk si cu. Si lo maw? Nupi le zong nih nu kong kan cawn te lai mu. Va le ca duh ning duh nung te um zong hau ve cu aw. Khi nupi le ca zong duh nung te um ve hau cu. Burbar lo tuk um ah cu ṭha lo cu mu. Kan kan kal ṭhan lai mu. Chim ning a tam tuk. Nan nih patung hna zong nan nupi le nan um ṭi tikah annih cu a der deuhmi an si kha philh hna hlah u. Cucaah bia nan chim hna tikah hmaizahnak te nan chim hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an co khawh ve nak lai ti. Peter kuat khat a ngan pathum eme pasarih ah nu, nu cu a der deuhmi an si kha nan philh hna lai lo. Bia nan chim hna tikah hmaizahnak tein dawtnak tein nan chim hna lai i nan comi vialte kha a co khawh ve nak ding na zuam piak lai. Ngaihthiam nun na neimi kha a neih khawh ve nak dingah, toidor nun na neimi kha neih khawh nak dingah, Bible ca na rel lengmang mi kha rel khawhnak nun neih khawh ve nak ca dingah na comi thluachuah vialte kha na nupi nih co khawh ve ding kha na zuam piak lai ti si cu. Bible nih a kan cawnpiakmi si, keimah cawnpiaknak si lo. Ah, a tawinak tein kan van chim la le. Ka van kal tak thluahmah ko lai. A cheu cu an ka chimh tawnmi cu nupi le nih hin mu. Kan nih kan pa cu zeitluk a palh zongah nupi le sinah ka palh ti ai ai ti duh lo ai nautat an ti cu aw. Mah kha a pasal bak lomi nun cu si cu. Na fale cung na pal zongah ka pal ka fale ti bak ding. Nupi le cung pal zongah ka pal ka dawt ka ngaithiam ti ding si ko. Vale cung kan pal zong ka palh sual e. Cu pasal rian bak si cu. A palhnak kha thupmi cu khawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih Pathian zaangfahnak a hmuh lai. Phungthluk bia ngan 28 hme thum ah kan hmuh. Kha caan kha kai zuam ko nain ka van tei kho deuh lo le van ka zaangfah law ka van dih dengmang mu. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Korin kuat khat a ngan 13 a mi pasarih ah dawtnak cu a fale kong ah a lung dong bal lo. A nupi zei bantuk a si zong a lung dong bal lo. Thla ka cam piak peng lai, rawl kul piak lai. Kan innchungkhar kar rianṭuan hi Pathian rianṭuan bak a si ka nunnak ka pek bak lai. Keimah nih Pathian nawl ka ngeih Bawipa nih a ka thlen piak lai ti ruahchannak a ngei bak cu. Nupi le kong na lungdong hlah, fale kong na lungdong hlah, Pathian um taktak. Nangmah tu kan na nun i rem dih, i rem dih, i rem dih. Pathian nawl ngai bak mi si. Na fa thlen Bawipa ca fawi tuk. Na va zu ding thlen na nupi misual thlen a fawi tuk. A lung a dong bal lo, a thin a fual, zumhnak i lungdong timi dum ka nei ti lo. Hlan ah cun kan si ve lo eh. Atu vancung pennak ka pem tikah vale hna nan nup Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le nan dawt hna awk a si ti. Efesa ngan panga me 25. Khrih nih kan ca temtuar tuk i vailamtah cungah a kan thihpiak bantuk khan nupi le fale ca a temtuar bakmi pa na si lai ti si ko cu. Na thinlung in na tuar hau caan um lai, na thlarau na tuar caan hau lai, na taksa na tuar caan hau lai. Cucu nupi le fale dawt bak si cu. Siangpahrang ṭuan hnawh si lo, bawi hnawh si lo. Pa nih an nupi le cu anmah pum an i dawt bantuk an dawt hna awk a si ti. Lufa nai siang lo kha. Na, nangmah na nu le na pa na far le na dawt hna bantuk khan na nupi le chung vialte khan na dawt bak ve hna lai ti si cu. Nupi le chung a sifak tukmi si tangka tam deuh kan kuat hna inn ne lo kan sak piak ko hna lai. Va le chung zong cu thiam thiam mu ka khat khan kan tuah cun inn chuar nuam tuk cu. Leka na chimmi cu a nupi a dawmi pa cu amah le mah ai dawt a si ee ti. Kan nupi le ca rawl kan ul piak hna rua kan timi kan fale ca rawl kan ul piak hna chungkhar pum kan tuah kan temtuar kan ngaihthiam hna kan timi vialte hi nupi le fale ca kan tuar kan timi vialte khoidah kal dih lai kanmah nih kan zun ṭhan dih lai cu thluachuah vialte na thathut man na huam lo man na ingchiat man na din ei man na hmawm man vialte cu khoidah kal lai na zun dih ko lai cu minung nih kan tuahmi paoh kanmah sin kir ṭhan dih cu aw bia ṭhalo na chimmi zong a vai vuan lai lo na zun dih lai bia ṭha na chimmi na zun dih lai chim ding a tam tuk ah cucaah cun nanmah khuapawng te hin crusade ka rak tuah le zan ṭim bak ah Bawipa nih khan a ka ṭhang caw zinglei pahnih ah hotel ah ka um le ka tlanval lio i kan uico te hna hlon lak ka chuimi a ka zohter a ka hmuhter cu kan caw le kan na te hna fung bakin ka tukmi khan na hmu na tuahmi a ka ti cu Bawipa ka rak tukmi hna uico le chizawh le kan caw nakin a hrut deuhmi ka si ka ṭap ciammam zan khuadei kai hngilh kho ti lo kha bantuk khan dakaw Bawipa nih a kan dawtmi fale pawl kan sualnak kan hmuhter tikah thla kan cam ngaihchih kan nawl cu atu le bang kei cu vancung pennak ka pemh cang caah angki hnawm zong ka rem lo rawl hnawm zong ka rem lo motor hnawm zong nupi hnawm zong ka rem lo Zeiruangah kan pum hi Pathian bia kan si ti kan thei le Thiang Thlarau umnak ti kan theih tikah a thurhnawm pak hmanh kan duh ti lo mi huat zong kan chung nih rem lo i uah zong a rem lo atu cu keimah ti lawng tein kan um cang si aw toidor toidor nun kong kan cawn te kan chim ti lai nan Khrihfabu zongah mi a ngaithiam deuh deuh paoh thluachuah nan co lai ai toidor deuh paoh paoh Bawipa nih nan fale hmailei kum hru kum hra thluachuah pek te ko hna lai mi zei rel le ua fei te hna hru lungchuih a zummi chuih bantuk si aw Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phak cang tiah kaa ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil ṭha i zuam kha a si tiah Filipi a ngan pathum relak 13 ah kan hmuh. Paul nih chimmi cu boxing kai thong tikah tinhmi ka nei, a ping a pang ka thong lo ti. Bawlung ka chuih tikah kawl tung lei khin kawl suttu si dak ca dingah ka thazaang di umnak in kawl tung lei ka tli ti. Fawi te lek na ti lo. Khamhnak lawnglawng hi Jesuh nih a kan limpiakmi kan zumh i vancung kan kai lai. Thluachuah kan timi vialte cu kanmah tuahsernak ai pehtlai dihmi si. Cucaah hika na chimmi cu hnulei thil kha philh ti. Hnulei kan hmailei i kan hnulei i nupi le chung palhnak philh dih, va le chung palhnak philh dih, nupi le palhnak palhnak philh dih philh dih i ka fale ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Ka nupi ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Ka va ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Thil ṭha ban khi i zuam a si ee tiah kan cawnpiak. A bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u. A bia nan theihmi cu a tuah tun tuah deuh u tiah Jeim a ngan pakhat a hme 22 kan hmuh. Tutan i kan cawnmi vialte hi a theitu a ngaitu nih thluachuah kan co lai lo. Tuzan bak in nupi le cungah tuah colh thaizing ah Bible carel thok colh nifatin te kal colh kal colh a kum khua ro tikah vancung thluachuah hmuhnak si cu. Cucaah nizan ah kan cawnmi pe a si caah khan nizan kan cawnmi ah khan lamkam lunglak hlinglak timi kong kan cawn. Kha vialte khan nangmah khan hling bantuk lungput neimi lamkam bantuk minung a simi zong na si ko lai lung bantuk lungput neimi zong na si ko lai nangmah kha rawl camnak in Bible relnak in nai siam rem dih hnu ah thei ṭha a tlaimi na hong si tikah nangmah nun ah ummi te na fa na van cawnpiak hna tikah na fale lung bantuk lamkam lamkam vawlei bantuk simi le hling bantuk minung a khoklolmi vialte khakha na rem khawh hna lai ti ni zan kan chim. Cucaah atu a donghnak zong a tlam kong ka duhmi cu innchungkhar pa bik kha nu bik kan nan nun i rem u law piangthar tiang lawng si loin ngaihthiam nun toidor nun a nawl ngaimi miding thinlung a thiangmi si kha i zuam hmasat law piangthar tiang lawng si loin thlacam nun neih tiang lawng si loin khakha na si tikah nangmah kha thei ṭha tampi na tlai tikah na fale ai rawkmi innchung ai rawkmi vialte a rem khotu na si te lai. Thei ṭha tampi innchungkhar a tlai lai. Tuzan ah vancung pennak thawngṭha innchungkhar Pathian pennak kan i ruahmi hi a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu le kan miphun caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.